Toen mijn plan om te emigreren niet doorging, wilde ik hier gaan pionieren, in Friesland. Hier een nieuwe uitdaging en het avontuur. Met theater het moeilijke zichtbaar en bespreekbaar maken. Wat beweegt en bezielt mensen. En zo ontstond de emigrant en we noemden ons Pier 21, naar de pier in Halifax, Canada, waar emigranten voet aan wal zetten en waar hun avontuur begon. En it moat yn ien koffer. Ja, doe hjirhinne, hè. Doe ik allinne mar deis en sneins in klean. En twa overalls, mear hie ik net en mear hoegde ik ek net. Het was sinds een lange tijd totaal uitverkocht, mijn Friestalige toneelvoorstelling hier in de Bidler. Bomvol. Ik werd er helemaal blij van. Wie is die man die dit voor elkaar krijgt? Ik zei tegen de toen nog jonge David, als ik je ergens mee kan helpen, dan moet je me maar eens bellen. De volgende dag ging de telefoon al. Typisch David. Ik nam myn heit, ik sei, dit flikje my net wer. Hy sei, wat soesto? Tinksto dat ik my troch dy de wet foarskriuwe lit? Dan moatst der goed om tinke watst seist. Alles stiet swart op wyt. Ja, je, je wolle je ferhaal kwyt, no? Ja. Oer dyn eigen mem, bygelyks. Tja, oer it libben fan de boeren fan no en hoe'tst it dan as bern belibbe hast. Oer froulju dy't ynspirearje. Ja, dat is hartstikke moai. Dat is in kadootsje datst dan dêr in foarstelling oer meitsje kinst. En dat der safolle minsken op ôfkomme. En dat se safolle fan harren sels yn dy ferhalen dan tsjinkomme. It wûnder fan teater. Ja, dat is moai. Do hast miskien ferstân fan goudfisken en kavia's, mar as boerinne bist folslein ûngeskikt. Ik wit net goed hoe't ik begjinne moat. Sus Dode te spijken. Het moet precies goed zijn. Elk woord telt. Dat is mijn gevecht als actrice met de tekst. Het moet er makkelijk uitzien, alsof het zomaar ter plekke uit je mond komt te rollen. Wel fijn dat ik hier bij Pier 21 de ruimte krijg om mee te denken over de tekst. Om daar kritisch op te zijn. Om er het beste uit te halen. Samen met de schrijver, regisseur en mijn tegenspeler, natuurlijk. Want ook al zit de zaal vol publiek, het blijft gewoon een beetje eng. Maar het is ook het mooiste wat er is. En dan denk ik vooral aan diegenen uit ons midden. Die voor een vuurpeloton zijn geplaatst. Het is zo bijzonder om een voorstelling te mogen spelen over een geschiedenis op de plek waar het ook daadwerkelijk gebeurd is. En dan ook nog zo'n bijzonder verhaal uit de Tweede Wereldoorlog. Een geschiedenis die nog altijd doorwerkt in het heden. En die schaduw, het skaat van het verleden, dat, dat voelde je elke keer als wij hier speelden. Wij voelden dat niet alleen, het publiek dat voelde dat met ons mee. Hoe lang blijf je een held? Wat is geoorloofd? Waar liggen de grenzen? Dat blijft altijd actueel. Laten we dat nooit vergeten. Dat bizarre gevoel dat die oorlogsjaren mijn finest hour waren. Toen voelde ik me vrij. Ferhalen dy foarmje ús en ferbine ús. Eltsenien hat in belangryk ferhaal te fertellen. It is sa moai om mei elkoar nei dy persoanlike ferhalen te lústerjen. Elk jier wer. Hûnderten fertellers dy't de moed ha om persoanlike ferhalen mei ús te dielen. En oeral. Want de meast bysûndere ferhalen lizze gewoan yn 'e húskeamer. Hoorden we zachtjes muziek en uit het niets. Mijn ziel loopt over, borrelt, vloeit, druipt. Mijn ziel is overvloedig en onuitputtelijk van mij. Nana Kofi, dat is zijn naam. Ik was echt verrast, blij verrast toen ik benaderd werd om mee te werken aan de viering van de afschaffing van de slavernij. Voor het eerst hier in Leeuwarden. Bewustwording creëren en een dialoog op gang brengen. Want elkaar daadwerkelijk zien en horen, dat doen we te weinig. Ik ben dan ook dankbaar dat ik de kans heb gekregen om samen met zoveel anderen het verhaal te vertellen en onze gedeelde geschiedenis ook hier in Friesland zichtbaar te maken. Om samen een gelijkwaardige toekomst tegemoet te gaan. Ik, uh, ik ben benieuwd. Mooi dat jullie er allemaal zijn. Een vogeltje van neat eins. Dan kunnen we meteen beginnen. Mar de kanoet hat de bern safolle te fertellen. Oer klimaatferoaring, hoe't syn snaffeltsje hieltyd koarter wurdt en hoe't er fleant fan Siberië fia ús Waadsee nei de râne fan de Sahara yn Mauritanië. Hoe docht er dat? In bysûnder ferhaal dat oer de hiele trekrûte ferteld wurde moat. En dat hat de foarstelling dien. Yn Fryslân, Dútslân, aanst yn Denemarken en we sille Kanoet sels yn Mauritanië spylje. Yn it Arabysk. Hoe moai is dat? Tien jaar Pier 21. En het voelt alsof we nog maar net begonnen zijn. En na meer dan 15 voorstellingen is het nog lang niet klaar. Wy meitsje teater oer ús tiid. Er zijn nog zoveel kwesties die erom vragen om goed theater over te maken, omdat het ertoe doet. Dus, het is tijd om de vleugels nog verder uit te slaan, de grote oversteek te maken en het onbekende tegemoet te gaan.